Keblei pi barok syakatup kobor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san menta kesengi kilong. Yok burom hendriungut kilong kemi betebit hakikam tanjan. Hap keterok hariat lat mau kap hasurok shilong dauki. Kerpat ke KSU ya kenehu ban ailat di kisamla na Meglaya. Batlit ya kun saungut ha ke Professional Arm Wrestling League job laingut. Badmintangin pa syaki kobor bakam banyak. Ketanat penroy gikam Tanjan District Handloom and Weaving jangka West Garo Hills District kelapelong ye kelempung 9th National Handloom Day ban ai nam bat lek buram ye kilong kemi ki beim jakpo na kanigakam ki bela kenjo syaka nyop host nem kerta nagaro badha ha kanyo trik unailar ye kini kesngi nyop trik nailar larake ban penek pensa ye kikam Tanjan lawan ra do menteri rang badu kari Narendra Modi ha kasnem arhajar khatsan Kini kedi kesengi rakhe bakendai. Ka YW Momin ADC ka Ampati kalalong ka Kongsan. Ha kini kejingelang, ha ka Balai Don lang UGR Marak District Handloom Officer, Udipak Hajong na William Nagar, badagis pa ngut kilong kami na District Southwest Garo Hills kibe imjak po na kani ka kam. Lale buram riungut kinong Tanjan balakenjo siya kanyo post nem kerta, Henry kibirang trey ya kani ka kam Tanjan haduk kini kisngi. Laais ngau bahasa kini kilong kami dagi songsai rusom rindia ban penciluri ki jing tere jongki. Hagis nem ye ki jing lait lot na kiti jong sarkar bilat Mahatma Gandhi ula pelong ki jing ki Swadeshi movement persya ek sarkar bilat da ka bamana bat pensange ban thet ki jan bathan dagi kor na London Manchester bat Leicester bat ula pencilur bantan hi dalaki jongki kiti ye ki jan ki nep na kebenta ki pai ba kari India bakin kup kinsem. Kinong kren hakini gijing le buram mi kinong Tanjan balatemen na kirilum garo kila kentui ki ban hikai bat pasat lem mi gijing tip bat jing start jongki shiki samla bat kilong din ki pedon hakish nong jongki. Watani muksumani de wan anchini India o tunggupa bibarang jia mangan dungacem mo wa mangan ya anchini 감차 빼고파 아로 리치 오고파 야 cultural heritage ko anjing skangonin dapainga aro dakingani gaman wako acknowledge kana gata nasimangko material skani ko ona gata ya salko dentang mancha momen anjingna siokemna ya salko donanga mo una grade asungni mandir aku manakha gapa Prime Minister pa Narendra Modi ni jakchi mani dil chengaha aro undake mani jojo pai dalus kuba sarumaha ya ko dentang mansa mani ani muksumaniera skangwa chingko British rangni sason khamatmo uni somayo bengal ko bak takani gemen ya ko je rakke jegalna nemna dege nama kamko anchana rakki misoknian maina mi ichi kongye mangna anchingde masia mo nokon anchingde antangani kam donga andi mangba wa kam ko kaw mangba ya dengtang manche ya kam ko ba ningne ko mangba wa mang khakhuinga uni men wa mang sakan chi ko ma telaska sir NSN Marak extension officer Hinduchi Kamne Nibala hajong Hakan rutrik unailar por shiting sinya kawe ketrok ML Notsan kendaisan arpra belanya do yumiki karshandi arpos nem kerta kabedangkit khat artali ki mot na penursla shalat lingkot kala no syariat lat mau khap surok ba NH40 Shillong dauki hakani gejing hap kali laingut ki briu layap hashen ki bakentup yu kendai bor lang kurba ban pet lang marbanyang bat well box star solang kat ba yumiki karshandi bat uban siu kongkliam kila lat im Kakubor pulit kaya tuwa bakani kakali kala sniw halang kerdem. Kila maramot yaka bat endala dep kila yat chaprang.
Haba kilas dangkiu yu thiep mau khong kani ka kali kala telun chedien bat kala no jran syariat halat mau khap. Kejing thok kit halor kani kejing ja kadang ya chaprang. Bang tu kan area deh, ingin tandu dulu. Kacang aku alatannya. Sini enggak dia. Hol. Apa? Hol. Tan, kiski mah. Tan. Oke, hol. Oke, hol. Lajan poy, dulu. Lajan poy, wah, mati. Oke, Roger. Tapol, ski. Dan suski. Ikut dan suski dan. Tak ski mah. Hol. Kyo finas tay. Apa, hol. Hol mah. Apa. Tan du prius. Wat hi wan on. Bala, wan ni. Tan du prius. Kinongelam ke KSU Education Cell, kila kendo Dr. P.S. Shukla Vice Chancellor Jangkanehu bat kila kerpat di uban ailat di kisamla puli na Meglaya, kiba puli Hamanipur University, bakin betengi kijing puli jangki hangni na marki school ki college bat University Hamanipur kila khangdam, nakadaw kijing iki patba kabalarung syok banay basaw kini kisngi. Kinongelam ke KSU kila kerpat di kisamla Meglaya kiba puli Hamanipur, bakin penbiang ya kijenat barok nang ba enla ban bu akmat kibor Jangkanehu ban betengi kijing puli jangki. Vice Chancellor lekentui kinongelam ke KSU ban ai ke list jangki samla puli bat iki kerdan puli jangki kenang ba unla ban kerpat bat ekren bat kidin jangki department beper jangka skul bat nehu. Hakawai pat kaliang kini kinongelam ke KSU kila kerpat di Vice Chancellor ban penmi da kejing betha ka basyai kedar la ka nehu kan pentrekam ya ke NEP 2020 ka balabuk South Nem ban pendep ya ke degree course 4-year undergraduate program ne kan nang pende ya kejing penyat berim 5-year undergraduate program kenang bigi college kintip syai ban pentrekam ha kejing hikai barok. Matagas ni na kaliang kaseng lembaga education cell nilai untuk UVC ikran atli kimat kepanongkong ko apan sai halo ke ikran ke jungi kalong abede bakani new education policy kaba na kaliang ki colleges patong uro ki mai kai ki kena kisa akajing umdum halor ke jing mamsai yakni ke NEP atau ladaki colleges kinyai da sistem go thamai ane kinyai da sistem go berim dia kan ke jing ya therap ke jing tai jongi par visi ilakan sayo ba ke university ke dai banwan arangkat ke jing pencai ka ba khamsai ba khamjanai colleges kenang ba ki kena puli kinam syak bangkata halor kene ke jing mamsai kinyai da sistem go berim na go thamai kumjuru yang kaseng nila keren saya ba kaseng dile panam pediang ke hybrid mode ane ba atli system kinyai aku juga por bat ke university harangkat ba state government kadeban ai atarai watikna hato lada kinyai ke system gobarim ne system utmai
bagano ke jinya ek sistem ada kadai barim no thamai makanaro kadai berlong selesai de borok khai bat hakaju oporo ke jing pensai kadai banwan nagleng visi ulo ong bahagi ni kisngi ki banwan punya kendo protection minister ya ka bayo ya banya syong banya ther banya tai seni lo kene ka jing menteri kami ke NEP hagi colleges tena kaleng ka seng ni lo ong ba ka hakatu ke jing ye kendo kadai bansai but hakaju oporo ya kitu ki colleges kham tam ki ba mla le si ban implement ya kene ke FYUP le ne sistem patmai jo ke NEP ka skor sarkar jela rangkat baka school ba ni hu kene bachin men jikit kle ya ka banyarap man kan pham lem ya kitu ki colleges ki ba mla kot bor si sha ya ka ban implement ya sistem patmai khnang ba kitu ki khna aro kismla pule ki ba pule ya kitu ki colleges ki ba mla ban implement ya ke FYUP kin yo ya ka ba wanra lani banyo itu so jong kejing mentoy lamba kani FYUP kumboyo lang itu kena ibo pule apo colleges ki wala apan implement ya FYUP bat koi perkamat kabangin ye kenduk mentagasngi bermisi kalong halor kajing jong itu kisama pule ki badai na kabri nyakrak jongi ki ba pule apo school ba apo Manipur hadin bakal ami katu kajing jia ya kajing ya kajia bujung musnam hapo ka jela Manipur te kalabu bujung sibun bersikadai ya kisama pule ki ba pule ka te school ba ya ka ba kinang la peteng ya kajing pule bujung ki hadin kajing ya tai buat visi na kaliang visi pula menjur ya ka ba unkot ya ka meeting ka bakarpang ya kidin jong ki school kiudan hapo school ba ni hu ba kinsim ya karai pada aku juga kaporo na kaliang visi ulo tepat ini kaseng ya kabangin ai ya kicintip iba kambanya ya kini kisamla iba kuliah ka school ba ko Manipur bat kumju ro ju kapor ngalapan ong ba kani gede kerwo na kaliang kaseng sia kitu kisamla ki badang hapan puli mentai sing puli joki ya po school ba Manipur ya kaba kin ya phalem ya ki jingtip iba kambanya sia kaseng kanang kaseng kalak man submit sia school ba ni hu ha kadai ha bentai ya kaba kinyo ba muteng ki jumpule po school ba ni hu la kadai na semester ka bakilai no tani la kadai na do semester ka basdam te na kaliang jong kaseng ro ko ban banjur ba nakasuka jelar kon de bachimlang ki kli ya ka ba penting na bakini ki samla pule ki ba pule ha po school ba ko Manipur kinamdo ya ta ka hok ban teng ni jing pule jong ki khamselor na ki jingjia jong kani ki jingjia musnam Saumut ki samla ya kun kerwat kti arm wrestling kilalit mi khamat ya kejala Meghalaya ha ka professional arm wrestling league keri India kabalas dang nadu ka arpu pratarik bat kan kut ha ka khatlai tarik nailar kini ki saumut ki rang bakit hai eksa kejala kilong Iboklin Rina ban bat jiban khongwir bandarika kharkongor bat ribasuk lingdo laingut ne kite ki saumut ki la job akni ki jingya kop ki bakan thop Iboklin Rina bandarika kharkongor bat ribasuk lingdo नो रिव्यू तो है ही नहीं उनके पास जीत रही है रिबासुक इस मैच को कोई रिव्यू उपलब्ध नहीं रिबासुक ने कमाल कर दिखाया है अद्भुत प्रदर्शन सब ड्रामा सारा थ्रिल हमने इस मैच में देखा ऊपर नीचे उतार चढ़ाव लेकिन आखिरकार 65 किलो के इस मुकाबले में रिबासुक लिंगडो है विजेता Kipulit ke Pulberi kila yo kem yo chanda sangma lai po arsenem kerta uba kila suba ba ulale be ijat ya kawe ka knarit ka bedang hapeding khat ar ba khalai snem bat penyap ya ka kashnong jangra para wes garu hil sa ka nyau trik nailar ki bahaying hasem jangate ka khna kila ong badai uni ubriu ubal ithu bhai gani ka khna ulale ek kamrunar bat ula penyap ya ka lalap ya ka met jokani ka khna ha ka lai trik nailar uchanda sangma ula pedri na du kata kasngi bo ulale ek kamrunar ban lat ni ki kiti jong ki pulit
Katanak Directorate of Textile, Sericulture and Weaving ke Sorkar Jilla rengkat ke Office District Handloom Officer West Jantils Jawai hene ke sengi ke rakhi ke National Handloom Day mukhap West Jantils hakabau ba nujor ki sungo MLA ulalong Kongsan bat Deputy Commissioner ke West Jantils District kumsumbut Kongsan rengkat ke jingin don lang UMDC ba WG sungo ke Deputy Director Weaving kong MR Liwat UBDO ke Laskin Block ba Binyang Uba R Taryang District Handloom Officer West Jantils wahe shnong mukhap bat kidukot ki society bawan nagi shnong beper. Habakren lam khamat ke Deputy Director Weaving ke kong MR Liwat ke laong kini kesengi day na kebentaban pendon buram ye kinong Tanjan habarok kari India bat ke shnong mukhap na duk bakayo jing hikai ban Tanjan kam shim la penle no Henry ka yai beteng ye ka kam halaki yingisem kumjuk ke society ke bala pendon kam hok ye kilat jingirap bala ayaki. UBDO Kalasken habakren ula kentu ban yet ia lagi sap lajang ban tre kata kenang ban long ki bajap ka jing ban bot teneng ye kasap ki wei UWG sungo MDC ula kentu ye kejat ban rio ban wancha khamat ban sengi ki kam ki jam bale de ki bar jela kenang ban la ban khanglat ye ka jing wan rung kerthep ki bar jela UDC uba BS Soliau Long habadon ye kenu kasap don kamban pentebit kenang ban la ban penjanai syuk bat ukermen ru pakani ketanak terekam kandang la ban penmi syuk i ke society lingba kiriu don sap nakaliang ukongsan uba nujor ki sungo ulong ban kiu syakmat ni hak ban buat ikjing start ni kiwi pat kiri bakijat pendriu Henry ngimde ban klet ela kariti ketenrai lejang Usngau kumen ru balingba ka jingdon ke society ber ke jingshim kia ke sorkar ban pli kilat kelinti ban penek pensa ya keriam tenrai kam shemut tang ban ithu lingba kiriam Henry ke penchulur ru ya ka handloom namar ka longkum kalat yo kam yo jam hakani ke sengi la sam award ru Shaki Weavers la sam ru iksai bat ID Shaki Weavers Ga jingkain hardly hapo chisnam ke government kan advertise hadu lai spa ne sau spa telgi kam ki balai retang hapo ke constituency mau ke yau ngatrai ki samla ke bala nang la start lengi kin average kala ban poi di hajar ke chisnam na kata kada kan de handloom cooperative society yang ne kalong ci benta bangan peni la ke jong kesap ke talent bagian penmi ya ki jain berkalong merusi benta bagian create employment na ke benta ki samla ki bala nang lasta lene namta ki long kemi ki badon nya kata kasap ke talent ke bakumi video la kermene kasap ke talent ke bo blewai ngide ban pendon kam hok ika hakade ki time jong ngidon chibon ki cooperative society nalor ke handloom ngidon ke transport cooperative society ngidon ki farming bat kiwe bat nyare ban syam bagi cooperative society ken ya cekmat dan ken job bat sibon ru ki cooperative society ki fear ngakan ma ka chnong motor cia ka chnong ka bangadan idon ya kowe ka handloom cooperative society ka bala pau ha ki snem ki bala le henry menta ka to cooperative society ka chuja kum to
ngide ban wat ye kadau balai bagi di cooperative society kimla ban chan de kam yat islam balese ngas ngothu bagalong kadon ru ka challenges namanta jongpi ki members jong kenega Handloom Cooperative Society nama ka jinglong jongi ki breu penar ngijuang ma ngingim don kata ka jinget teli ngingim don ka jinget chania ngidon ka jinget harais new Malaysia na kata kadao ba kini ki cooperative society lagalong na do ka transport dan ki farming cooperative society dan ki handloom bat kiwe lese kali ngaju perkhat ba kajing tharai sneu ba kajing bomi chania kala banlong kadao ba ka pentreng yang i begini trelang nama kata ha kan kapor ka chunang mukhap ngati ba matalajan chipheus nem ngalalong ku MDC ngalia dai kam ke babun ki kam bar ngati ba kilong ki breu ke bakum no ngadang ekran ba DC menang ba ka chunang mukhap kolong ko we nagi chunang ke ba compare bar kale ko chunang ke badai ban yero nama kilong ki breu ke ba buram ye kilong yelam kira ki breu ke ba teli ki breu ke ba traisitom na kata kadang ngamdon ke jingat tetien ba kane ke handloom mukhap handloom cooperative society kan long ko we nagi cooperative keban ya cakmat bar keban longru ke kooperatif keban lead hapo ke blok bat ke district bat ke state hibro ke we ka handloom agriculture and handloom banang kham concentrate shushu banang kham se shushu ki sak ki we bedes ki reushment ni ki societies ni self help group ke ban simta ka kani bat mentah ki nang gile sip ni protesta ni ke juk start mentah kalong ba ka tang si klik tang koi ke klik ha ka phone ke e ba pi la penmi kla bende ka pla kla bende ka jan kla bende ka jingpong si simpen mi ha phone ha po si second de ki hajar ngut ki bri gi kleng saudang ko prathai ya ka tu ba pi mi sim ka bu ka tu di hega tu pada kadang nak kau pada special kamu ban kerpa ni ni lah yang department go with the times concentrate no segi software activities there apa kamu mungkin promote pada mentai ke marketing banding maksudnya ni bagi jadi ni apa not east ni kinang bahaban promote ban pengi ya kalau jong ke culture maka ini kijan punya than ya su mentah ke reflect ya culture kami yang misi mentan ye kendu sesuai jaka kiri taka jelang di kedon kini ki district council di bebe jaka ini so sampai lah itu kiri ambil di kiri traditional juki ki putai ki plar bi than hi di bebe jaka beri nginagai tinggi letak kalau kerja bahag boka peri seperti maklum hand in hand handloom tourism arts and culture menghap sorong ini bersorong hi lah kajong ni bigidon bagi bingila panle bagi mde bandon menunu ke gejing snow ba ngeduna khmat perthai ni duna khmat kimi be zat menteri em ngile lesen badan kwa batong lele kata mar midi kit ku kijo hi pardo asna ni ikam jur susu mengiman kasulong ba ngi habanya don gejing teli ngi habdong je stu jimut bagi mde bandon kunu ke barong bangimnya tano ibe minumnya kiushu di nakwaban mat sakobe ka pan bar mentah kabangan som kan sim pan su e kapor ka kelang kapor ka ya na kapor sa kapor ki bangimut ba mentasi kini di kakam ka ba labyang tam na dong sa dong nrei pausin ka kelap da kumwe ang so ay muksay kibiang sa sisin bat kata kalong ba tang kumdapat da slam tan kum tu menswa at hay bon nangingi kenmao ba manla ka sanjam manla ka spojam hasnong hayo akadu no ka jaka nilap ki PCO pikno PCO bisile ya full tementang nilap su gitu hay gitu ki por ngespo ba ki try ba penya episode balayo aisan naka biasa dalam lingon tay so kung kadi da mi su kasuk pala su syam tu kalau ka phone ki brio ki aisa ka he ka kamay tama kaya ki teknologi kaya ke por kita berkhait langsung sangang ya ki yung pi bat itu ke phone ke smartphone
But smartphone na tayo, hindi siya po nung siya, kasi kami sedang kirim kata-kata. Rin tayo, lalong affordable, ki rates, lalong affordable, ki internet rates, ki data rates, ya macam kaburi gitu berkait. Akan namun siya dang one ki smartphone, bagi lagi program smartphone kalau ba, ya kini ki incoming, lagi ki phone ki beri WP, siapa siapa gitu ro. Hati kita ni por, hati por. Siapa siapa bu phone beri, tekeng asu long sim gitu ke phone. Tak rekom, tambah keren. Sebenarnya ki por pada kimi kijing kelang lah kuja. Bat kita kijing kelang long se kabah, la da ngisim kuno ban penterekam bahaya ki. Bat kin sia bani ngisim kuno ban penterekam sendiri ki. Dia harus juga por kemang mentan kini ga culture, kini ga tradition, ka handloom, ngakan tu segi mi gidong, segi mi digitan kini ya penmi. Kini gidong tanjan, bat penmi ru ki dia tray ni kakam mentan ho ni room tu apa exhibition berkijan tu jadi tan la ramba ni dan mi ramba no i dan lang tu ribu ni idang leki ribu thai long kemi ni kena sinrang samlan itu ru ngasoba deban fokus deh kan ni ru thai kiru kini kidon gasap jeki kidon gen gila en kikwa kita ban semua ban tu dekam thai tu dekam bi le teng mei le teng parang thai kiru kini yo mentarang mar la se kiru kilang mar pa phi mentar ko phi ba thai ba goi kini ki ong ki dress designer ba design jan ba design ki ram ki bet ko perthai hi ba hambun sunrang ba pa ba perthai ba design la ki ba long hat har kom hi let's say ni asno kidan ki kena senrang kidan ki samla kidan lap dikit belarang baru kidan ki idea jungki kidan ki jepakat jungki ki laban demi haka handloom haka tanjan haka tan laban di ki kamru tinggi di penya dan lang ke trelang demi ong badi tangkat ke kam jong ki kita ini dan lang ke ngaburu ke jing tuhan ke por long ya ki department ba district officer ba ki ya kan ko por kadon tini ketai kenu ke ba ham ya psi jung ni keren menang yak kam bahas su dengan long bakloi bang semap bin ya don lang ba ai ki jing khap Bat da kitu ki khobor ngila poi shaka bakut tat hadu pengine shem yang kuble shibot.